Yn ei ysgol, credwr yn gryf bod gan bob dysgwr yr hawl i gwricwlwm cyfoethog waith ble maen nhw'n byw. Ond nid pob ysgol sy'n gallu darparu'r holl gyrsiau hynny am yr dysgwyr am ei hastudio. Dyma ein rôl ni. Dychmygwch ddosbarth ble gall ddysgwyr o wahanol ysgolion gysylltu'n rhwydd gydag athrawon profiadol trwy lwyfan digidol. Dosbarth ble mae'r gwersi'n bersonol ac yn afeilgar. Mae'r plethu'r traddodiadol a rhithiol yn ein galluogi ni uno'r dysgwyr ar gyfer sesiynau wyneb yn wyneb i atgyfnerthu'r dysgu ymhellach a chaniatáu darpariaeth aml gyfrwng. Ei nod yw meithrin cydweithio rhwng ysgolion, pontio bylched daearyddol a sicrhau cyfleoedd dysgu ar sail tegwch i bawb. Yn ei ysgol, credwn y dylai dysgwyr gael ei diffinio gan ei hangerdd dros ddysgu, nid ble maen nhw. Dyna pam rydym yn gweithio'n agos gydag ysgolion ac awdurdodau lleol i ehangu posibiliadau cwricwlaidd gan gyfoethogi'r profiad addysgol. E-ysgol, equity mewn addysg trwy dechnoleg.